Ti Masakbayan. Tinapalabas, agpatulong kuma iti kapulisan ni Luningning, ngam linapdan ti amana. Dimteng mati aldaw ang nagrarangat dagiti rebelde, kan dagiti tagasan ni Kulas. Kat ado tinadangran kadagiti grupo da kaime, isuan na lagip dati agibalas. Iti may sang aldaw, adda imasidag kan ni Luningning iti umada. Ita papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ha? Sino kayo? Kan apay anak kaabungot kayo? Sa dino ti ayan ti amam. Diyak amo. No kasta. Ibagami ti amam, ta ibingayan na kami iti sanikwana. Anya? No di na kayat, at da mapasamak kan kuwana asaan anasaya. Sino kayo kadi? Kan apay daw dawatan nyo ti sanikwa ti amak. Sana naras ka na maamuam na sino kami. Ala, agawid kan, kat sumurot kami kan ka, ijay balay nyo. Amo kadagiti tulisan man ang dagijay tatang. Kat, hanya ti inaramid dakan ka. Awan mo't kit di tatang. Ngam, imbagada nga ibagak kano kada kayo. Nga ibingayan nyo kano ida iti sanikwayo. Anya? Wan tatang. Itala ang amakitak day di alakay. Panagkunak. Iso day di ti pangulo da. Nalabit nga iso, anak ko. Nakariknak iti panagbutong itay tatang. Ngam, inturturod ko tinakisarita kadakwada. Imbag man, tadi da kainan anaw. Saan mo't ket di tatang? Ngam, isuday di ti kunada. Ibingayam ka no ida iti sanikwam. No di mo kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Talaga saan da nga agsarsardang. Ngambayam, tasyak to ti makisango kadakwada. Agan-anad kayo tatang. Taditay amo no anya ti adday ti panunot da. Kan saan tayong amo no anya ti plano da. Anya ti makunayo kakadwa. Nung atarautan tayon ti San Nicolas. Mamayalatawan, Pangulo! Aliman! Pangulo! Nakasagana kayo kadin? Wan, Pangulo! Pangulo! Nukas tangarod. Rumaot tayo inton rabii. Mabiit lang ang kakadwa. Denggan nyo kumapay ti singasing ko. Ala. Ibagam no anyamat ti kapanunutam, Ela. Panagkunakit saan nga umdas ti panagsagana tayo arumaot. Aguray tayo kumapay iti umno a panawan. Anya ti makunayo kakadwa. No siya klamay sa panagkunak kat talaga akurang pa iti panagsagana tayo. Saan pa'y nga umdas dagiti armas tayo? Day tapay ti maysa. Iso ano mabalin? Saan tayo kumapay arumaot, Pangulo? Ken may sa awan pa iti umno arason tapno rumaot tayo. Iso nga umayonak iti singasing ni Manang Ela. Gusto ti bagana, Pangulo! Gusto ti armas tayo! Agyaman ang kakadwa. Tadimngag kayo iti singasing ko. Kaigme, mabalin ka diti agdamag. Anya dayta, Rafael. No diyo tagidaksen, mabalin ka di amamuan. No apay akasla na dagsen ti darayo iti lakay adaw-dawatan tayo iti sanikwa. Talaga nadagsen ti riknaken kwa na Rafael. Gaputamok nga iso ti commander dagiti soldado a nakaengkwentro mi idi. No kasta, adda nakaengkwentro yu idi a soldado, kaigme? Wan, Rafael. Nga malas dalang gaputadidak na parmek idi. Ngam, apay ang nakaengkwentro yu ida, kaigme?
Gapo tarinaot mi iti maysa nga ili. Adi mi magustuhan ti paganurutan da. Ket nakakaasi dagiti pamilya mi amarigrigat. Isuan na panunot mi langen ti lumaban. Kaigme, Siyak lang ti nakalasat. Isuan naglimengak iti adayo a lugar. Agingga ang nakabiro kak iti kabarbaro a grupok. Agingga nakadanunak ditoy, ket naamwa ka ditoy gayam nga ili, ti ayan dayjay apunso. ngem, apay adiyo pinarmak adagos, kaigme. Gaputa kayat ko aparigatan pa'y nga umuna. Tapno marik na matirigat nga impalak amna kada kami. Kastagayam ti makagapo, kaigme. Ita, maawatakon. Wan, Rafael. Amin nga adda ditoy ket addaan nalidam anapalabas. Ket makilablaban da para iti masakbayan. Nakarecoveran ti bantay anauram idi Rowena. Mayat manan ti tubo dagiti kay kayo kan ruot. Mabalin manan apang ipasturan kadagiti tarakan tayo adingwan. Wan nga rod. Nakaay ayat apoy buyaan. Sakit nagado ti tumatayam. Wan nga rod. Kastoy kumalaangan ti biyag tayo. Makarecover tayon iti saam kan sipngat a mapaspasamak dito'y ili tayo. Ay, jak amo no kaano agpatingga ti kastoy. Kasla saanan ngagpatingga ti kastoy a pasamak iti biyag tayo. Agnanayon siguro a kastoyan. Di tay mapukawan iti namnama luningning. Adan tulat ta masirayan tayon to tilawag. Jak amo Rowena. Jak amo no anya ti masakbayan nga agur-uray para iti ili ti San Nicolas. Rafael, sumurot ka kadagiti kakadwa tayo amapa ni jay San Nicolas. Wen, kaigme. Ingka alukuyan ni Punso amang ibingay iti San Nicuana. Ket no di na kayat pangtaan yumanan. Alain tayo kumaamin na sa Nicuana, sakbay, apagtalnaen tayo. Kaigme? Katkas itinakunak iti, inot abalsen tayo ida. Tapno marik na damat tiriga taan narik nami iti. Kat iraman tayo ti San Nicolas, tanwag baligi tayo. Datayon ti sumublat nga agyan ni Jay. Wen, kaigme. Tapno sumaya at mati panagbiag tayo ijay. Naku namon, Rafael. Isungay pamuspusan tayo ti amin. Tapno maagaw tayo ti San Nicolas. Anya ka di ti masapul yaw. Tata, imay kami dito eh. Tapno makisao kada kayo itinalapat. Maipapan iti anya. May papaniti ka na yun nga ibaga dagiti kakadwami. Amang ibingay kayo iti San Nicuayo. No diyo kayat nga dati saan anasayat ang mapasamak kada kayo. Lading itag barok. Ngamawan ti adu asan ikwak. Isu nga awan ti maibingay ko kada kayo. Anya? Umanay laeng a pangalaan mi iti kanan may iti anak ko. Ti suksukayan mi adaga. Isu apang nga asiyaw. Tasar dengan na kami kuman ariribukan. Anya? No kayat yaw. Ukudan yu laangan ti may sa atarakan ko akaldeng. Kanmang puros kayo iti bunga dagiti mulak a prutas. Ta isulaang ti mabalin ko nga ibingay kada kayaw. Ala, idanon mi iti pangulo mi tinaybagayo. Ket agyaman kami iti itedyo kada kami. Agyamanak. Ket namnamaag adi na kami kumanriribukan. Umanay mat kumanda ito, pa nagsasarita tayo.
Kasla kayat ko abukawan dagiti napan ijay balay mi iti kalman, Rowena. Apay ka di. Agasam. Imay damanan inalokoy ni tatang amang ibingay iti sanikwana. Anya? Talaga amaruruda kun, Rowena. Nagtanta nga klaang. Gaputa agamakak. Amang ano pagaramidan da kami ti dakes. Kat, anya ti ko na ni Tata Ponso. Kinuna na anak kurapay kami laeng. Kat awan ti maibingay na kadakwada. Ngam agpilit dalata. Anya? Inukod da pa'y ti may sa akalding mi. Kan nagpuros da kadagiti prutas. Ay, nalabos da talaga. Ngam saan laada kayo ti pakapaspasamakan dagita. Amin tayo. Ngam, kasla ni Tata Punso ti kanayon da maranaan. Diyak nga rod amo. Diyak amo no mairanran na lang. Wano talaga agagagaraan da. Ay, Ngam, amo, ada nadlaw ko. Diyay may sa kadwada. Kasla ubing pay. Kan nagtaar. Singkit ti matana. Iso tinadlaw ko adagos. Gaputa nakaabungot da. Kat ti matada laang ti makitkita. anya? Juan, Jack ilibak. Sabali tinariknakan kwa na. Ha? Uy, laglagi pa ma. Saan tayo nga am-am mo dagi jayat at tao? Juan, amok day Rowena. Ibagbagak laang mutken ka tinariknak. Talaga siguro aranget ti kayat dayjay alakay. Talaga amat ngayon baga nang awan ka no ti maibingay na. Kaig me. Nung at rauten tayo latan. Saan pa'y, Rafael? Tapno malakam namat ti rigat. Da kayo ti makamo, kaig me. Basta di tay idainggaan nga alukuyan. No kasapula na butbut ngen tayo ida, aramidan tayo. Juan, kaig me. Iso at tulungan nak, Rafael. Tapno agbalegi tayo. Namnamam day ta, kaig me. Naimbag nga orasyo, tata. Da kayo manan. Juan, tata. Tao may manan damagan. No addan mabalin nyo nga itad kada kami. Kas iti na ibagak ide kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kat awan ti maitid ko kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kas makita yumat. Kalkalapaw laang ti pagigyanan me. Agpili kayo, tata. Mangted kayo. When no adadakas ang mapasamak kada kayo. Uray anya pa'y ti ibagbagayaw. Awan ti maitid ko kada kayaw. No kayat yaw. Tilaangan biyag ko ti alaan yaw. Tapnumap na kayaw. Kabsat istong. No adaman bilang saan anasaya at mapasamak kanyak. Di yu kumabaybay anti anak ko. Anya? Wen, kabsat istong. Da kayo lang tinamnamaak amang kita kenkwana. Tauray balasa ngayon. Kasapulan na lata timangkit kita kenkwana nukas pangarigan. Ay, si kamet kabsat punso. Anya ka din day ta asasawam. Di tay ammo ti masakbayan. Wano ti masungad nga aldaw, kabsat. Isu akayat ko nga ibilin ti anak ko kada kayaw. Bayat anasapa pa'y. Mala, uwan kabsat. Hanggang di ka kumagsaw iti kasta. Tawan ti dakas sa mapasamak ken ka. Agyamanak, kabsat istong. Aniya? Kasta manan timbagaday di alakay kada kayo? Juan, kaig me. No kasta nga roda, agsagana kayo. Tarauten tayo itamat laeng. Sigurado kayo kadi iti dayta, kaig me? Juan Rafael, naibusan ti pasensya ken kuana. Alangarod kaig me. Ibaga kadag iti kakadwa. Juan Rafael,
Di nagayam patpatsan dagiti bagbaga tayo kan kuana ha. Kat, kaano nga ro ti raraot tayo, kaigme? Iti kabiita na panawan. Saan tayo nga ibaybayag pay? Wen, kaigme. Ala, agin sayo tayo manan. Tay saganaan tayo, ti raraot tayo. Umadanin ti panangisayang kat tayo iti plano tayo. Kontra iti San Nicolas. Kang runaan dayjay apang lakayanda. Wen manang. Ngam apay kasla di ka makait na ading ko. Awan dito manang. Ibagam kanya, di ka madanagan. Jak idandanon kadagiti kakadwa tayo. Simple lang matkit dito abanag, manang. Anya nga rod dayta. Nakitak ti anak dayjay alakay. Sabali ti nariknak, idi nakitak. Anya? Jak ilibak manang. Nakariknak iti pan nakakonsensya. Ken asi kadakwada. Ay, Apay nagsinahay kayo? Nata ka di parikot? awan ading ko. Normal la dayta amarik na tayo. Nang runa, no addalat ta kinasaya at iti kaunggan tayo. Ngamkas iti nakunak. Addakan iti daytoy a grupo. Isungawanan ti maramidam. No di sumurot iti amin apagannurutan ditoy. Ken amin abilin dagiti leader tayo. Wan manang. Kat namnamak adi mo ibagbaga ka dagiti kakadwa tayo ti imbagak. Wan ading ko. Namnamaem dayta. Apay ngay, rabiin, gamawan pa'y ni tatang. Sakit nakapigpig sa titudo. Wan nga rod Luningneng. Imbag tayo malatiwak dito'y kalapaw yo. Iti kasta, adakadwam. Wan nga rod, katagyaman na ka. Madanaga na ka talaga. Italaang anarabyan ni tatang. Ang mga no inururay na ako magsutitudo. Imposible. Oray nakapigpig sa titudo. Agawid adagos dayjay. Ay, madanaga na ka talaga, Rowena. Agkalma ka laeng. Sumangpat tulat ta ni tatang mo. Madanaga na ka talaga. Nakarkarukot ng nagkuti saritaan da idikan ni Tata Istong. Nga niya? Bilbilinan na ni Tata Istong. Ano adda kano daka sa mapasamak kan kuana. Di na kano baybayan ni Tata Istong. Anya? Wan, kasta timbilin na. Isungag lalaok ni Marikrik na kan mapampanunot ko ita. Ay, makapadanag matay ta. Pangasim, kadwan na. Mapantaag kamang kada Tata Istong. Tasapulan da kuman ni tatang. Kabsat punso! Ayan mo! Pangasim, tasumungbat ka kumano adda ka dito'y kabakiran! Anya katan tinapasamak kan kuana. Uy nga rod, italay nga napasamak da ito'y. Wan nga rod kabsat. Isa madalagan una ay jay balasang na. Bakit di ata mo na tinararamid na kat nagpatulong nga dagos ka na tayo? Wan nga rod. Ay, imbag ka napigsaak pa'y laang. Kat kabailak pa'y ti sumursuraw dito'y kabakiran. Wan nga rod. Mala, ijay ti pagturungan tayo kakadwa. Ha? Mabit lang kakadwa. Kasla tao jay nakadasay iti day jay abanda. Wan at may saw, kabsat Istong. Ay kakadwa, asiggan tayo. Kitain tayo no asino day taan nakadasay. Asino, tinakita daan nakadasay. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.